Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni na, chyoi pra ban sa laban nhtoi gaw, Myen mungdan a MIT Chyum Jawng nhtoi masat laban re ai. Ndai mungga hpe, dai ni htawn tsun lu na matu, KBC mung na kyit hkai magam dap kaw nna, ngai hpe shatsam ang ai majaw, grai kabu ai hku re, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Dai ni na mungga hpe MIT ningtau Chyum Jawng up rai nga ai, Doctor Eda Gay hku nna, online hte tsun da ai mungga hpe ngai hku nna bai ginlen ya ai, shalai ya lam rai na re. Dai hte maren, ndai mungga hta npawt shatai rai nna, MIT Chyum Jawng na sharin sarama kaba rai nga ai, Sarama Hpanang Lum ka da ai, laika nkau mi kaw na mung bai matut ginlen ya na lam rai nga ai, ngu nna shawng nnan tsun mayu ai hku re. Ndai mungga hpe grai n tsun shi yang, jawng up wa Doctor Samuel Ngun Ling hku nna shana ai lam langai hkawng hpe ma tsun shana mayu ai hku re. Shawng nnan, lai sai shaning na Chyum Jawng nhtoi masat laban alu mung, 1182 jan hkam la lu ai lam hpe grai chyeju dum ai lam tsun shana ai lam re ai. Lahkawng hku nna, 2019 kaw na 2020 ning jawng lung shaning hta, dai ning byin hkrum hkra nga ai Covid ana zani a marang e, online hku nna sha shanhte sharin lu mat wa lam hpe tsun shana mat wa ai re. Dai ning 2020 hte 21 hta mung matut nna sharin nga ai rai timung, February shata du hkra sha naw lu sharin yang, mungdan masa mung n hkrak mat wa ai majaw, shanhte n lu sharin mat wa ai. Dai majaw ya, dai ning na December du hkra shanhte jawng hpe naw pat da rai nna, du na ra ai second semester kaw na gaw, bai matut sharin mat wa lu na matu, kyu hpyi let shanhte mahkyin lajang nga ai lam hpe shana da lam re ai. Bai jawng hta galaw nga ai, ya hkyak hkyak bungli kaba langai mi nga ai. Dai gaw, jawng gaw gap ai hpaw hpang sa wa ai, 90 ning hpring ai masat dingsat hku nna, htap manga re ai nta, htingnu htingsang kaba hpe gaw gap nga ai lam shana hku re. Ya ndai hpe, ya htap manga kaw du hkra, gaw gap da lu ngut sai lam hpe chye lu ai, ntsa lam gaw ngut sai, dai majaw alu jaw bang ya nga ai, kanu kawa ni, mungdan kata, mungdan shinggan de nga nga ai, nu wa ni yawng hpe mung chyeju dum nga ai hte maren, matut nna mung, asan apan ngut kre la du hkra, jawm shang lawm na matu mung, karum hpyi da lam hpe shana mayu ai law. Dai ni, anhte mungdan n ngwi pyaw nga ai hta sha n-ga, anhte mungkan ting, ana ahkya zani zindam hta, anhte mungdan masha ni, mungkan masha ni, myit ru nga ai, shoi hpa hkrum nga ai shaloi, anhte Chyum Jawng hku nna, Chyum Jawng masat nhtoi laban hta, ndai mungga shanhte lata da ai shaloi, ဖိစီးနှိပ်စက်ခြင်း ခံရသော်လည်း ပျက်စီးခြင်းသို့ မရောက် ngu ai, afflicted but not crushed ngu ai ga baw hpe la rai nna, dai ni anhte mungdan masha ni yawng, jam jau hkrum nga ai lam hpe tsi tsi ya lu na matu, n-gun jaw ya lu na matu, ndai ga baw hpe lata da lam hpe tsun dan ma ai re. Ru yak tsinyam hkrum ga ai rai tim, hten run hten za hkrum ga ai n rai, ngu ai. Chyum ga npawt gaw, 2 Korinhtu, daw kaba 4, daw kaji 8 kaw na 9, ndai hpe la rai nna, mungga shanhte shaleng da lam hpe ginlen ya mayu ai. Chyum laika hpe matut hti na re. Anhte lam shagu hta tsinyam tsindam hkrum ga ai rai timung, ginwan n lu ga ai n rai. Myit ru myit tsang hkrum ga ai rai timung, myit htum ga ai n rai. Zingri zingrat hkrum ga ai rai timung, dam jahka kau ai hkrum ga ai n rai. Ari gumpye kau ai hkrum ga ai rai timung, daw hten ai hkrum ga ai n rai. Kasa Pawlu ka da ai mungga hpe npawt la rai nna, dai ni ana yaw ga hta n-ga, dai ni dai mungdan n ngwi n pyaw ai kata kaw, tsinyam tsindam hkrum nga ai ahkying ten hta, ndai mungga hpe lata la rai nna, n-gun jaw da ai mungga rai nga ma li ai. Dai ni anhte a mungdan kata kaw n tara ai lam, amyu myu i mung chying sha ni anhte tsinyam tsindam hkrum nga ga ai ahkying ten re. Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da hkrum ai shinggyim masha ni sha n-ga, dai ni anhte mungdan ting, mungdan hta nga nga ai du sat du myeng, lamu ga, mahkra gaw machyi jam jau hkrum nga ahkying ten rai nga ma li ai. Rai timung, ndai lam hpe hkyak hkyak hkam sha nga ai ni gaw, dai n tara ai lam hpe tatut galaw nga ai ni n rai nga ai. Ndai zawn, tinang a shut hpyit ai lam a majaw n re ai sha, tsin-yam tsindam hkrum, hpa majaw byin nga ai ngu hpe chye na na, yak na zawn nga, hkam sha yak la ai gingten mung rai nga ma li ai. Tinang dinghkrai sha lawt lu na matu i shakut nga ai i mungkan rai nga ma li ai. Dai rai majaw gaw, ndai zawn re ai anhte a mungdan, anhte a mungkan i, du hkra ladaw a i, ana zinli a i, majan lam amyu myu, sut masa lam, hpaji lam mahkra hta hten za hkrum nga ai mungdan rai nga ma li ai. Anhte mungdan masha ni yawng gaw myit daw let, myit hkri lit li hkrum dik ai ahkying ten rai nga ai. Anhte labau hta yu shaloi mung, anhte mungdan ndai daram anhte i hkam sha ra ai gaw nga na sai. Matut nna mung ya, grai naw i, anhte mungdan gaw n sim n sa na lam kaw naw rai nga ai ngu hpe anhte maram lu ai hku re. Dai majaw, ndai zawn re ai anhte mungdan masha ni byin hkrum hkra nga ai ten hta, dai ni Chyum jawng hku nna, gara hku nna anhte Chyum jawng nhtoi masat hta n-gun jaw lu na ngu hpe myit yu shaloi gaw, kasa Pawlu a 2 Korinhtu laika daw kaba 4, daw kaji 8 kaw na 9 hta ka da ai mungga hpe jawm myit yu let, jawm n-gum la na lam rai nga ma li ai. Kasa Pawlu gaw shi hpe Karai Kasang a sasana mung bungli hta galaw na matu ga san law law shi san hkrum sai re. Yesu a bungli hpe galaw ai shaloi, shi pyaw ai n re ai. Tsin-yam tsindam amyu myu hkrum sha ai lam shi tsun nga ai. I, adup zingri ai, htawng hta rim hkrum ai, nlung tawng hte kabai sat hkrum ai. I, ndai zawn rai nna, nni nkri law law hkrum hkra ai rai timung, Karai Kasang kaw na mauhpa atsam marai hte myit n daw n hten mat ai sha, matut nna si ai du hkra, atsam shapraw nna hkam jan lu mat wa ai, lawt lai mat wa ai lam hpe, dai ni kalang mi bai jawm n-gun la na lam rai nga ma li ai. Dai majaw, anhte Chyum laika hpe anhte yu shaloi, lam shagu hta tsin-yam tsindam hkrum ga ai, rai timung, ginwan n lu ga ai n rai, nga shi tsun nga, tsun lu nga. Myit ru myit tsang hkrum ga ai rai timung, myit htum ai n re, da shi alang hte lang shi myit ru myit tsang ai shi hkrum sai. Zingzing rat hkrum ai, rai timung, dam jahka kau ai hkrum ai n re, ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai zawn re tsun lu ai lam gaw, hpa baw ta, anhte matut nna shi a tsin-yam tsindam hkrum ai lam hpe bai yu shaloi, 2 Korinhtu laika kaw sha, daw kaba 11, daw kaji 24 kaw na 29 hpe bai yu shaloi, shi a tsin-yam tsindam hkrum ai lam hpe kata lam, tsun da lam hpe anhte bai myit yu n-gun la ga. Yuda ni ngai hpe 40 du na langai yawm yawm di nna, manga lang n daw kayat ai shingna hkrum ni ai. Shingna gade lang hkrum ai pyi shi nang ka matsing da hpe mu lu ai. Masum lang hkawn hte adup ai mung ngai hkrum nngai. Lang mi nlung hte kabai ai mung ngai hkrum nngai. Masum lang li hten ai hta ngai lawm ni ai. Nlung hte mung kabai hkrum ai, li hten let hkawm sa nga ai shaloi mung li hten ai hta i shi hkrum lawm sai. Lana mi hte lani mi tup nangmuk dara hta shi li hten ai majaw nga kau sai. Law law lang ningwan hkawm nga nngai. Hka e rap ai tsin-yam, damya hkrum ai tsin-yam, nye a amyu masha ni e di ai tsin-yam, damya mung hkrum, shi a amyu masha ni mung shi hpe jam jau jaw, maigan amyu ni e di ai tsin-yam, amyu masha ni sha n-ga, maigan amyu ni du hkra shi hpe tsin-yam jaw ai lam shi hkrum ai. Kahtawng mare hkan e hkrum ai tsin-yam, nam mali hkan e hkrum ai tsin-yam, nangmuk dara e hkrum ai tsin-yam, masu ai hpunau ni e di ai tsin-yam, ngai a hkrum nga nngai. Amu bungli hte kyin dut ai hta law law lang, yup n lu sha ai hta, kawsi ai hte hpang gara ai hta law law lang, lusha gam ai hta, kashung ai hte singgu krin re ai tsin-yam a hkrum nga nngai. Dai ni, kasa Pawlu hkrum ai tsin-yam gaw ram ram wa hkum nga lam hpe anhte mu lu ai. Dai shinggan de na kyin dut ai hta kaga, hpung ni yawng hte a lam myit ru myit tsang ai gaw, shani shagu ngai hpe a shadut shatsang nga ni ai. Sasana galaw hkawm sa ai marang e, shinggan kaw hkrum ai tsin-yam sha n-ga nna, hpung ni shada da, hpung ni kata kaw byin ai manghkang ni mahkra mung, shi a baw hpe machyi shangun ai, shi a myit masin hpe myit ru shangun ai lam ni law law shi hkam sha sai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, daw kaba 11 daw kaji 29 hta shi tsun ai, ngai gawng n kya ai, n kya yang, kadai gawng kya nga a ta? Da, Myen hku tsun yang gaw grau na i, nga manoi yi be, abe tu noi yi da ni? Da, ndai daram hkum sum hpa i, zingri zingrat, jam jau jam hkau i, hkrum hkra nga ai wa i, ngai n gawng kya yang, kadai gawng kya na ta? I, ngai daram tsinyam tsinyam, i, hkrum sha nga ninglen, i, kumba nna, i, kya kumba na daram, i, kadai wa naw nga na ta, ngu na shi kaw, ndai kaw, ga san pyi naw gaw, san da nga ai lam hpe ndai mu lu ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw, ndai lam ni mahkra hpe hkam jan let tut lai kau lu ai atsam, i, English hku gaw resilient power ngu ai, i, ndai gaw shi kaw hpring hpring rawng nga ai ngu hpe ma ndai dai ni jawm n-gun la ga. Hkumhkrang hpe adup zingri ai sha n-ga, anu kayat zingri hkrum ai sha n-ga, i, myit masin mahkra gawng run gawng tsang hkrum mat wa ai, myit daw hkrum ai ten ni law law lang rai nga ai. Du hkra ladaw hpyen, i, nbung laru hpyen, jan ja marang hpyen, amyu myu shi hta hkrum hkra mat wa rai timung, i, resilient power ngu ai, wenyi myit marai hpring hpring hte ndai tsinyam tsindam mahkra hpe awng dang tawt lai kau lu ai, i, kau lu nna, i, ndai tsinyam tsindam kaw na kabu gara ai myit bai hkam la lu hkra, galai shai kau lu ai atsam ningja shi rawng nga ai ngu hpe anhte dai ni n-gun la ga. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni KBC a hpung masha ni, dai ni Myen mungdan a, anhte mungdan masha ni rai nga ga ai. Dai ni na Myen mungdan na byin hkrum hkra nga ai lam hpe anhte shiga hku nna yup wa de, yup ra rawt let, anhte madat nga shaloi, anhte a matu hpa galaw na zawn pyi n nga, i, hpa hkan galaw hkawm na zawn pyi n nga hkra anhte dai ni hkam sha yak nga ahkying ten hta, kasa Pawlu a Karai Kasang a sasana mubung ni hpe gade daram shi jam jau hkrum ai rai timung, i, kabu gara lam mahtang shi shabyin la hkam la lu ai resilient power ngu ai atsam rai hpe dai ni anhte matut nna mung, kasi la let hkam la lu hkra jawm shakut na lam rai nga ai. Dai majaw, hkam jan lu ai atsam hpring ai wa re ai majaw, gara kaw mi du du, hpa baw wa mi hkrum hkrum, hpa n ra ai wa zawn, mani sumsai hte, i, atsam ningja hte, atsam ningnan hte, n-gun atsam hpe hkam la lu ai wa rai nga ai. I, htawng kaw sharin da hkrum ai rai timung, mahkawn hkawn let, akyu hpyi let, i, dai hpe tawt lai kau lu nna, i, htawng chyinghka ni hpaw mat wa du hkra, rai timung, shi gaw dai shara kaw Karai Kasang a bungli hpe mahtang shi gaw gwi gwi galaw mat wa lu ai shi a mauhpa atsam hpe mu lu ai. Myen ga hku rai yang gaw, pyit dai nhtawng ngu ai i, ndai hpe ga shadawn hku na anhte mu lu ai. Gara hku mi kabai dat, kabai dat, zeng zeng rai na shi tsap jan lu ai atsam rai gaw, kasa Pawlu kaw na anhte shana lu lam re. Dai majaw, anhte mahta i, 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 8 hte 9 hta anhte jawm mahta ai chyum ga hpe anhte yu shaloi gaw, i, grai n-gun lu na lam rai nga ma li ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai gaw hpa majaw ta? Ndai zawn lu galaw ai gaw hpa majaw ta? Ngu shaloi, i, 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 4 kaw anhte bai yu ai shaloi mu lu nga ai. Ndai hpe tsun lu ai lam gaw, i, kasa Pawlu gaw Yesu a, i, hpung shingkang hkam la ai wa, i, Yesu a hpung shingkang shi hta teng teng rawng ai wa re ai, ngu hpe anhte maram la lu ai. Dai majaw, atsam marai hpring ai, i, quality ngu ai, i, hpring ai wa re ai majaw, shi hpe gade zingri timung, hkam jam tawt lai lu ai wa rai nga ai. Yesu kaw na, Yesu hpe kaja wa teng teng kamsham ai wa re ai majaw gaw, Yesu kaw na mauhpa atsam, i, si du hpe awng dang tawt lai kau lu ai atsam, shi hta rawng nga ai, ngu hpe anhte maram lu ai. Yesu kaw na chyeju ningja hpring ai atsam shi lu ai wa re ngu na anhte maram la lu ai. Bai daw kaba 4 daw kaji 6 hta i, yin e yu shaloi, Karai Kasang a chye chyang ai atsam i, marai mung shi hpring ai wa re ngu na anhte mu lu ai. Ndai majaw shi tawt lai lu ai re. Byin wa na lam ni hpe shi tau hkrau nna, mu mada let, hkye lajang let, Karai Kasang kaw akyu hpyi let, n-gun la rai nna, shi a manghkang mahkra hpe awng dang tawt lai kau lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, kaning re ai mayak hta timung, bandung hpe n tat ai sha, hkawm sa lu lam hpe anhte n-gun la ga. Bai, daw kaba 4, daw kaji 13 hta, kamsham ai wenyi atsam, shi kaw hpring hpring lu ai wa re ngu hpe anhte mu lu ai. Kamsham ai a marang e chyu sha, lam shagu hpe awng dang tawt lai lu ai wa re ngu hpe sharin la lu ai. Awng nan awng na re, byin nan byin na re ngu ai makam hpring hpring hte shi gaw, ndai zawn re myit manghkang mahkra hpe tawt lai lu ai re ngu na anhte maram lu ai. Bai, daw kaba 4 daw kaji 14 hta e tsun ai shaloi mu lu ai gaw, Yesu a si du hpe awng dang nna bai hkrung rawt lu ai atsam mung shi kaw rawng nga ai. Si du hpe du hkra i, awng dang kau lu ai, hpa zawn n nawn ai sha, gwi gwi i, matut nna sasana bungli hpe shi galaw lu ai, ndai gaw resilient power a lu ai lam a ningja ni rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Hpang jahtum na daw kaba 4 daw kaji 18 hta hpa majaw ndai hku lu ai ngu hpe yu shaloi, ya e sha hkrum ai atsang sha rai nga ai tsinyam gaw, nachying kaba li la ai htani htana hpung shingkang hpe anhte a matu mara a shachyen nga ai, ngu ai, ngu tsun nga ai lam hpe mu lu ai. Ya i, myen hku hti yang grau asan nga na lu ai, i chye lu ai. ယခု ခဏ ခံရ၍ ပေါ့ပါးသော ဆင်းရဲခြင်း ဒုက္ခသည် da. Mayak manghkang tsinyam pyi naw gaw, i ya jahkring sha hkam sha ra ai, grai tsang ai lam sha re ngu hpe shi tsun nga i. Ndai lam gaw da, အတိုင်းထက် အလွန် ကြီးမြတ်လေးလံသော နိစ္စ ထာဝရ ဘုန်းအသရေကို ငါတို့အဖို့ ဖြစ်စေတတ်၏။ Karai Kasang a i shadawn ndang lu ai, Karai Kasang kaw na kaba la ai i hpung shingkang arawng sadang gaw anhte a matu lajang da ya chyalu rai nga ai ngu hpe mahtang shi gaw myit mada let i, asak hkrung ai wa re majaw gaw, ndai zawn re mayak manghkang mahkra hpe awng dang lu ai wa re ngu hpe anhte sharin la lu ai law. Dai ni tsawra ai nu wa ni, ndai lam ni hpe anhte myit yu nna, Karai Kasang a i mauhpa lam hpe i n-gun la ga, ngu nna kasa Pawlu a marang e daw langai hku nna n-gun la shangun yu hku re. Bai daw lahkawng hku nna gaw, Yoba a i hkam jan lu ai atsam hpe bai anhte bai jawm myit yu let n-gun la ga. Anhte yawng chye ai, Yoba ngu ai gaw, i, shi a asak hpe sha n hkra shangun ai sha, machyi makaw ai tsinyam tsindam, i, sut lu su nga mu nga mai ai lam mahkra hpe dawm la kau hkrum ai, kashu kasha matu mara ni yawng si mat hkrum ai ram du hkra shi, jam jau jam hkau tsinyam tsindam shi hkrum hkra lai wa sai. Dai majaw, ndai zawn re hkrum hkra rai timung, i, Yehowa ngai hpe n hkye la dam timung, Karai Kasang hta ngai gaw, i, kamhpa lam galoi mung n yawm na, ngu ai makam, myit galu ai, myit kaba ai, myit mada ai atsam makam shi kaw rawng ai wa re ngu na anhte galoi mung jawm tsun let n-gun la ai lam hpe mu lu ai. Yoba laika kaba 1, daw kaji 22 hta, Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, shut mung n shut, Karai Kasang hpe mung, Karai Kasang hpe mung mara n shagun ai wa re ngu nna tsun da hpe mu lu ai. Yaku laika daw kaba 5 daw kaji 11 hta mung, Yoba a myit galu kaba ai lam nanhte na yu manit dai. Gade daram tsinyam tsindam hkrum ai rai timung, myit galu kaba ai hte Karai Kasang hpe manoi manat let ala nga ai wa, kamhpa nga ai wa re ngu nna tsun lu. Dai majaw, English ga hku shi hpe patient Job, Job ngu ai Yoba rai nga i, myit galu kaba ai Yoba ngu nna shi hpe shamying da hkrum ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni Yoba gaw anhte Hkristan ni a matu kasi yu la mai ai wa rai nga ai. Hkam sharang lu ai ni a kasi kamang langai tai wa lam rai nga ai ngu hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai ni ndai gaw i kasa Pawlu hte Yoba a hkam sharang lu ai lam i, tsinyam tsindam hpe tawt lai kau lu ai lam hpe anhte npawt shatai nna, ningmu, mu jut ningnan hpe ma bai n-gun jaw mayu hku re. Ningmu ningnan hpe anhte yu shaloi gaw, a baw ta nga jang, dai ni ga n htan ai, i, ga n shut ai Yoba, i, hkam sharang lu ai Yoba, i, ngu nna anhte Yoba laika daw kaba 1, 2 hta shi a gunglau hkrum ai lam hpe anhte atsawm sha hti nna anhte jawm n-gun la nga ai ni rai ga ai. Shi a hkam sharang ai lam hpe anhte dai gaw anhte asan sha mu lu ai. Karai Kasang hpe galoi mung shi ga n htan ai ngu nna anhte chye lu ai re. Rai timung, ndai daw kaba 3 kaw na htaw 37 du hkra bai yu shaloi gaw, i, shi a tsinyam tsindam hkrum ai lam hpa majaw hkrum ai ngu hpe shi gaw Karai Kasang hpe ga san san ai. Karai Kasang hpe tsun dan ai, i, n-gup n hpaw ai wa re ngu ai kaw na, i, ga htan ai wa ngu nna, i, anhte bai tsun lu ai lam hpe mung bai mu lu ai, ngu nna, i, anhte tang ai sagawn lu ai hku re. Dai majaw, daw kaba 3 a hpang kaw na gaw, i, shi a manang ni hte, i, tsun dang rang hkat ai lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang hpe bai htang nna shi gaw san ai lam hpe anhte mu lu ai. Kaja wa teng teng, Yoba a lam hpe anhte atsawm sha hti hkaja shaloi mung, shi gaw shi a tsinyam tsindam hpe lai di ai shaloi, shi a tengman ai dinghpring ai myit hte shi gaw Karai Kasang a man, masha a man hta kangka dinghpring ai wa re ngu na anhte mu lu ai. Dai majaw, myit nden shaja la let, shi gaw Karai Kasang kaw sha maroi manat ai wa re. Karai Kasang hpe shi chye mayu ai lam, shi bai pru wa ai. N jaw dum ai lam ni shi ga san law law shi bai hkam sha wa lam hpe ma anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai zawn, Yoba shi hkrum ai tsin-yam hpe lachyum chye na hkra da, i, grau na atsam nden lang let, i, shi gaw Karai Kasang hpe ga bai tsun ai. Shi a kamsham ai lam hta ngang ngang tsap let mahtai lu la ai du hkra, shakut shaja ai lam hpe mung, anhte daw kaba 3 a hpang daw de anhte mu lu ai. Dai majaw, Yoba a makam masham gaw, i, myi di ai makam, i, n-gup hpe pat da nna, i, ra mare ngu nna, i, hkam la ai lam n rai nga ai hpe ma anhte mu lu ai. Byin wa ai lam hpe majoi mi hkam sharang nna sha shalai kau ga, ngu nna, i, kam ai makam sha n rai nga ai hpe ma dai ni, myi chyu nnan nan hkut nna mung anhte jawm hti yu na lam rai nga ai. N jaw dum ai lam hpe chye na hkra, asan sha i shi shakut shaja let atsam dat ai gaw, Yoba a makam masham hpe grau nna shangang shakang na matu rai nga ai ngu hpe anhte chye lu ai. Dai majaw, hpang jahtum Karai Kasang gaw Yoba n chye ai Karai Kasang chyu sha dang di lu ai lam ni hpe madun nna shi hpe Karai Kasang bai htan sai ngu hpe anhte Yoba laika daw kaba 38, daw kaji 1 kaw na 40 hta anhte mu lu ai. Daw kaba 40, daw kaji 6 kaw na anhte 41, daw kaba 41, daw kaji 34 hta anhte Karai Kasang bai shi hpe mahtai jaw lam ni hpe mu lu ai. Dai majaw, Yoba mung daw kaba 42, daw kaji 5 hta, ngai gaw na a lam na hte na yu ni ai, da. Ya chyawm gaw, nye a myi hte nan nang hpe mu sade ai. Ga san law law hte Karai Kasang hpe shi san ai hpe Karai Kasang mung atsawm sha htai ya sai majaw, na hte na yu ai sha n re, myi hte nan mu yu ai wa shi rai sai, ngu nna, i, shi a makam masham grau nna ngang kang wa lam hpe sakse hkam da nga ai law. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Yoba a makam kasi hpe anhte yu ai shaloi, byin mat wa sai lam ni hpe, byin mat wa sai yau sai ngu nna shayawm kau ai lam n re sha, n teng n man ai lam, n tara ai lam hpe hpa majaw byin ai ngu hpe atsam sha chye let, Karai Kasang hta manoi manat let kamsham ai makam gaw, Yoba kaw na lu la mai ai kasi kamang rai nga ma li ai. Yoba laika daw kaba 19, daw kaji 25 hta tsun ai. Ngai hpe hkye hkrang la ai wa hkrung nga ai gaw, ngai nan chye nngai, ngu nna tsun lu ai atsam hpe dai ni anhte madam lu nga ai. Dai ni anhte mai kaja lam byin ai yawng gaw anhte kaja na, i, ngai tengman na rai nga ai, ngu nna anhte hkam la chye ai, dai hku n rai nga ai. Anhte hta byin wa ai tsin-yam tsindam mung, anhte shut nna byin ai rai nga ai, i, anhte n shut timung, i, byin nga ai lam ni hpe mung dai ni anhte maram yu ga, i, anhte n shut timung, i, n teng n man ai hpe anhte n galaw hkrup timung, dai ni anhte zingri zingrat hkrum ai lam ni law law rai nga ai lam hpe mung myit dum hpa rai nga ma li ai. Dai majaw, tengman ai lam hta tsap nna, n jaw ai ngu ai hpe mu ai hpe gwi gwi tsun nna, madi madun na hte, n tara ai lam ni hpe sharai shading na lit anhte lu ai ni rai ga ai, ngu nna, ndai Yoba a tsin-yam hkrum ai kata kaw na Karai Kasang hpe shi gaw ga san san let, shi a makam hpe grau nna shangang la ai lam hpe mung dai ni anhte jawm n-gun la ga. Dai hpe Yoba gaw, shi hta byin ai tsin-yam a marang e n jaw ai ngu nna mu ai majaw, shi manang ni hpe ninghkap nna tsun htan ai lam rai nga ai hpe ma anhte maram lu ai. Dai ni anhte kata hta byin nga ai, n hkru n kaja ai, dip lu dip sha ai lam ni, shada da zingri zingrat ai, gasat gala ai lam ni gaw, kaji htum ai matsan mayan ni hpe hkra machyi shangun ai ni re. Dai majaw, dai ni anhte a byin da hkrum nga ai mayak manghkang ni gaw, ndai hpe teng teng madi madun nna, chye na hkawn hkrang nna, shada mara shagun hkat nga na malai, shut nga ai up hkang masa, governance system ngu ai, up hkang masa ni hpe gara hku shading na, Tara masa ni gara hku shut nga ai hpe gara hku shading na, ngu ai. Ndai lam ni hpe mung anhte gaw law law, tengman dan hta tsap ai lam gaw, dai ni anhte a matu Hkristan asak hkrung lam a kasi ningli kaja rai nga ai. Tengman ai lam hpe chye nga timung, n tsun ai lam gaw yubak lam rai nga ai, ngu nna Chyum laika hta tsun da hpe mung myit dum mai nga ai. Dai majaw, n tara ai hpe anhte tsun na matu, tengman lam hpe galaw na matu, anhte gwi gwi sa ra ai Hkristan ni rai nga ga ai. Dai ni anhte KBC hpung masha ni gaw grau nna, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 i, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu nna anhte shaning manga shaning, anhte ndai Chyum ga hpe npawt shatai nna, anhte dai ni galu kaba wa ni rai nga ga ai hte maren, dai ni anhte mungdan n tara ai lam byin nga ai, anhte a makau grup yin, anhte uhpung uhpawng, anhte a mare buga, ndai ni hta n tara lam byin nga ai lam hpe, tsawra ai myit hte tengman ai lam ni hpe tsun rai nna, anhte galu kaba wa lu na matu, anhte hkawm sa ra ai, ndai kasi kamang hta anhte n-gun la ga. Dai ning 2021 ning a KBC a ga baw gaw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, ngu nna anhte jawm myit n-gun la nga ai shaning mung rai nga ga ai hte maren, dai ning anhte jawm gasat ra ai hkrun lam, dai ni jam jau jam hkau hkrum ra na shawng lam de byin wa na hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang kaw na lu la ai n-gun atsam marai mahkra hte anhte awng dang kawt dawt lai kau lu nna, du na ra ai shaning 2022 ning gaw, anhte KBC a shingran ni mu da ai ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna anhte Waimaw kaw galaw ai hpung shawa zuphpawng kaw anhte jawm masat shakrin da sai hte maren, byin hkrum hkra wa na mayak manghkang mahkra, kaning re hkrum hkra wa na lam ni rai timung, i, Karai Kasang gaw anhte hpe, i, hten za na, shangun na n re, awng madang hkrun lam hte jaw ya na re, ngu ai hpe myit dum let n-gun la rai nna, dai ni na MIT Myen mungdan Chyum jawng nhtoi masat laban hta, ndai mungga kadun hpe rau sha jawm n-gun la nna, matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna, ndai daram hte hte mungga hpe htawn shatai dat lam rai sai law, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga.